Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Miriana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na Yere Makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vakadeitaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni nodra lesi na qasenivuli mera laki veiliutaki ki na dua na koronivuli ka sega ni ra lewena kei na matalotu, e sega ni na vakaleqa na vakavuvuli ni nodra vakabauta vakalotu na koronivuli oya se na nodra vakasoqoni vata. Oqo e vakadeitaka o Bainimarama ka tomana ni sega ni nodra leqa na qasenivuli mera raica na nodra vakadeitaka na nodra vakabauta na gone, me vaka ni nodra itavi ga mera vukea na gone me rawa ka vinaka vakavuli. Tukuna na itukutuku oqo na iliuliu ni matanitu ena gauna e vakayacori kina na talanoa session ena koro Navala mai Ba nikua, ka kaya ni nodra vakadeitaki na gone ena vuku ni vakabauta e dodonu me tekivutaki mai vale. E a kerei o Bainimarama me vakamatatataka na leqa e veitalanoataki tiko me vaka ni tiko ena koro oqo e dua na koronivuli ka taukena na lotu Katolika. E vakasalataki ira na lewe ni koro oya mera kakua ni vakacalai ena veitukutuku eso e rogo tiko me baleta na tikina oqo. E kaya ni dodonu mera kauwai ga vakalevu ena gauna oqo ena ka e baleta nodra vuli na gone. Leqa e va na lewe ni vanua ena wasewase e loma mai na mate na leptospirosis se mate ka vu mai na mi ni manu. Na nodratou mate na lewe va oqo sa vuna na kena sa vakadeitaki mai na Minisitiri ni Bula ni mate oqo sa veitakavi sara tiko vakalevu ena iwasewase e loma. Rauta ni 69 taucoko na iwiliwili ni kisi oqo e vakadeitaki ena iwasewase e loma me tekivu ena imatai ni siga ni yabaki oqo. Mai na iwiliwili oqori, 18 e gadrevi mera curu ena valenibula levu e Suva. Vuqa na kisi ni mate oqo e tiko na yabaki ni nodra bula ena 1 ki na 19, vaka kina na 20 ki na 29. Na mate oqo ka vu mai na mi ni manu e vuna e dua na manumanu somidi ka vakaleqa na tamata, vaka kina na manumanu. Veivakatakilakila ni mate oqo e okati kina na mosi ni ulu, momosi ni yago, sasala, lualua, dromodromo ni kulu ni yago, damudamu ni mata, coka, vuvu, so na gauna yaco na cegu leka kei na tutubu ni yago. E kauwai tiko na iliuliu ni tabana ni ovisa o Brigadier General Sitiveni Qiliho, oya ni sa buluti ira tiko eso na ovisa ka tiko na yabaki ni nodra bula ena 36 ki na 38. E vakadeitaka ni 20 ovisa era leqa ena loma ni 19 na vula sa oti, ka vu tiko mai na kena sega ni nodra qarauna na nodra bula. E kaya ni sa vakarautaki e dua na veiqaravi me baleta na kena sagai me ra yadrava na nodra bula na vakailesilesi ka me vukea na nodra qaravi itavi. E kaya ni kauwaitaka vakalevu baleta ni nodra leqa na ovisa e sega wale ga ni vakaleqa na veiqaravi ni tabana ni ovisa, me vaka ni vakaleqai sara tale ga na nodra bula ni vuvale. Dua tale ga na tikina e vakadeitaka o Qiliho ni sega ni na taura vakamamada na nodra lako curuma na ovisa na fitness test ena yabaki oqo. Ki na qito, sega ni se ciqoma ni soqosoqo levu ni soka e dua na kudru mai vei ira na yalewa era lewena na timi ni soka me baleta na veibeitaki ka vakayacori vei Christophe Gamel, na daunivakavulici ni timi levu ni soka ena noda vanua. Oqo na itukutuku e vakadeitaki ni oti na kena tabaki e dua ena niusiveva na veibeitaki, dina mada ni a vakasalataki mai na isoqosoqo levu ni soka ni sa vaqaqai tiko na kena oqo. E vakadeitaka o Rajesh Patel na peresitedi ni Fiji FA ni sega tale ga ni bau ciqomi e dua na kudru mai vei ira na dauqito. Tukuna o Patel ni ika16 ni siga ni vula oqo e a vakadinadinataki kina vei iratou e ciwa na dauqito na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki, ka sa veitalanoa kina kei iratou o Gamel na vakamatata ni sega ni vakatarai na kena vakayagataki na waigaga ena isoqosoqo ni soka e Viti se na FIFA e vuravura. Ia tomani tiko ena gauna oqo na kena vaqaqai na kisi oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. I'm Vani. For the latest news updates, I only listen to Gold FM here in Sigatoka. My name is Lodi. I'm from Labasa. For the best news updates, I always listen to Gold FM. Only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.